RTM Paraguay no solo queremos que nuestros programas lleguen a los oídos de nuestros oyentes, sino que también queremos conocer el corazón de quienes nos escuchan. Es por ello que llegamos hasta la ciudad de Arroyos y Esteros del departamento de Cordillera para conocerles personalmente y también conocer el lugar desde donde nos escuchan. Queremos invitarte para que puedas escuchar un poco de la experiencia y testimonio de estas personas. Me'ẽ gracia Ñandejárape ñaime haguére ko orakuápe. Ame'ẽ gracia ahí peẽme hermano peju haguére, porque siempre ore rohendúva la pene programa. Siempre la pyhareve, la domingo pyhareve roguapýva rokay'u ha ja rohendúma. Upéi ou la che membykuña chákoi ha he'i che, Mamá, oike jepi umi kuñataĩ he'i che, Timi, ha oike rohendu jepi aje. Ha upéva kokuehe oumi ha ndaiporimi la luz. Upéva la nohendúi kuri. Pero siempre ore roĩ roĩmante voi la rohendu hag̃uáicha la pende programa, hermano. Ha rovy'a ko'ág̃a ko avy'avéma, hermano, porque ja jajotopáma en vivoite. Siempre la ha'e akuave, ah, piko mba'éicha la ñañe'ẽmíva hendie ha'e ã. Che ah, che rembireko ñañe'ẽta, che añe'ẽta ñande hendiekuéra ág̃a he'i che. Ha upéva la chembovy'a, hermano, la peg̃uahẽ haguére peju. Ha upéva ame'ẽ gracia Ñandejárape ha vokoiete ko hermano jajotopa jeýta. Porque ndovaléi la una vez. Heta mba'e aaprende mba'éichapa jaiko porãse o mba'éichapa jajapo va'erã. Umíva che la heta mba'e aaprende chupe hermana porque mba'éichapa ñamongakuaa ñane familia, ndovaléi ñanekane'õ, epytu'u va'erã he'i. Ha che ména che ha jeýtama apytu'u ha'e. Porque siempre ko ñande kuña ñane rembiapo ñande rógape. Mba'éichapa pe ñande rasy umi mba'éichapa jajetrata va'erã umi che ahendupaite hermana. Sí, acomparti si ape che nuera peteĩme la che ahendu. Oñe'ẽ peteĩ doctora ha'e la ambe'u pende la peẽ pejéva. Chembovy'aitengo la peju haguére. Pe ahendu la pende programa, cada domingo ma oĩ ahendu. Radio Extramundial che pe ahendu oĩnte anteve oĩ va'ekue peteĩ hermano oñe'ẽva upégui la oñe'ẽma la kuñáma oñe'ẽ ha el mismo música jeýnte la entrada hay poder, poder, sin igual poder, péva la entrada la musical. Ha entonces hermana chembovy'aite ha entonces tuichaiterei mba'émbo upéva péina ko'ág̃a ja ko'ág̃a hermanakuéra jaikuaáma la pene rendusemíva ko hermana la domingokue mba'éiko ohekáta la péape programación 102.1 Bedira FM rupive. Siempre tohendu la porque kóva ohendu peteĩ ndoperdemo'ãi oganáta. Oganáta en la vida, oganáta entero mba'épe porque a medida que jaha ko semana ipohyieteve ñande ko jaagradece a Ñandejárape ko oĩ ko programación en radio, oĩ celular-pe ko jaheka ahí celular-pe heta mba'e oĩ, pero nde la ehekase oración etopa ha upévante la jahecháta. Ha entonces iñimportanteterei la gente la ñahendu la ko programación en radio domingo pyhareve siempre la oike hikuái. Ha entonces hermana alguna vez jaoránte ojohekuéra siempre ore orogáta pende ha siempre ta pende apoya la gente, ta pende apoya porque ñande orekopaitéma hína la gente Ñandejára ko orekopaite porque te mba'e la plata ha oro ha plata ngo che mba'e ningo ha'e. Ha entonces che hermana okói pechaháinte ñag̃uahẽta la pende radio-pe ahí cualquier momento ikatu ñag̃uahẽ hína. Ha entonces che arekomía voi antes programación en radio arekomía voi. Ha entonces heta hendápe añe'ẽ ha heta hendápe aparticipa de Paraguay. Ou hína hermanokuérape Consejo Nacional de Deporte umi che allá allá Ha ame'ẽ gracias a Dios hermano la peju hague ha mba'éiko vokoiete nde japrepara jeýta otro lugar jaju hag̃ua jaju hag̃ua jey. Ha ko'ã hermana otopa vovéngo hermana la iradio ma'ẽrakuéngo domingo pyhareve siempre peike ha ohendúma ág̃a hikuái. Agradecerẽngo. Ohendusétama porque segunda vez ahendu va'ekue upéva ja ndojeivei. Chemandu'a porã la peju mba'éichapa ñamongakuaa la ñane memby. Mba'éichapa jatrata arã ani jaja'o vai umíva. Pe ñande cuerpo umíva ñamombytu'úva ha umívape ñane kane'õite ha japytu'úva jaha jey hese. La jajukáva trabajo-pe ahí la. Upeichaite hermana ha pe chemandu'a avei pe mitã mba'éichapa jatrata pe mitã michĩva. Umía che chemandu'apaite, nde maltrata arã, nde ere chupe pe cosa vai nde ere hese. Ha ohendu avei pe mba'éichapa ñande cuerpo ñamaneja, mba'éichapa ja de acuerdo a medida que ñande edad, umía mba'éichapa mba'e vitamina, umía ko pejepaite. Ah, importante hermano, la pende programación hermana muy importante. Ñome'ẽ ñande mbarete hermano. Hermana la agradecerterei upe la peju haguére. Ha upe heta mba'e hermano che hermana atende de que pende pende programa rupi. Ñandejára tapenderovasa enterovete ave ha siempre tapenepu'ã pu'ã ha tapenekyre'ỹ.